Seuteulah wafeuet Khadijah, seuteulah hana lé Abu Thalib, tantangan seumaken gencar. Ada cerita satu peristiwa. Bak siuroe Nabi neuteubiet i rumoh. Watée neujak-jak lam kota Makkah, trok awak musyrik, dicok leuhop, dicok leubeueng, dicok abée, diplè ateueh ulée Rasulullah. Kuto bajée Rasulullah. Rasulullah neujak ngon bajée gleh, beureuséh. Meulabu meuhabée tuboh Rasulullah, lam ôk meuhabée. Pokok jih gadôh hi Rasulullah teutôp ngon leuhop. Neubatalkan peurjalanan Rasulullah, langsung pulang ke rumah.